Mes sincères salutations, fantastiques téléspectateurs. Je m'appelle Azur et je viens de la ville historique de Nancy. Le joyeux peuple de France vous souhaite des jours comblés de contentement et de bénédictions. De par le monde, Victor Hugo est surtout connu pour ses romans populaires tels que Notre-Dame de Paris et Les Misérables, qui ont inspiré de célèbres films et comédies musicales. Mais c'est surtout dans sa France d'origine que Victor Hugo est aussi considéré comme l'un des plus grands poètes. Ce brillant esprit du XIXe siècle incarnait l'âme de l'époque romantique, un mouvement artistique et intellectuel qui mettait l'accent sur l'émotion et l'individualisme tout en glorifiant la nature. La poésie célèbre et prolifique de Victor Hugo est en effet pleine de sincérité et d'éloquence, tout en étant techniquement magistral dans ses rimes et sa mesure. Ses vers sont aussi ce qu'il appelait un écho sonore de son époque, abordant les questions politiques et sociales de son temps. Ses autres poèmes sont hautement philosophiques et spirituels. Les paroles de Victor Hugo ont avant tout le pouvoir de toucher l'âme du commun des mortels. C'est pourquoi il est, encore aujourd'hui, chéri comme un héros national et nombre de rues en France portent son nom. Aujourd'hui, nous aimerions partager avec vous des poèmes spirituels de Victor Hugo. Nous vous présentons à présent L'aurore s'allume, tiré du livre Les chants du crépuscule de Victor Hugo. L'aurore s'allume, l'ombre épaisse fuit, le rêve et la brume vont où va la nuit, paupières et roses s'ouvrent demi-closes, du réveil des choses on entend le bruit. Tout chante et murmure, tout parle à la fois, fumée et verdure, les nids et les toits, le vent parle aux chênes, l'eau parle aux fontaines, toutes les haleines deviennent des voix. Tout reprend son âme, l'enfant son hochet, le foyer sa flamme, le luth son archet, folie ou démence, dans le monde immense, chacun recommence ce qu'il ébauchait. Nous vous présentons à présent nouvelle chanson sur un vieil air tirée du livre Les chants du crépuscule de Victor Hugo. S'il est un charmant gazon que le ciel arrose, où brille en toute saison, quelques fleurs écloses où l'on cueille à pleine main, lys, chèvrefeuille et jasmin, j'en veux faire le chemin où ton pied se pose. S'il est un saint bien aimant, dont l'honneur dispose, dont le ferme dévouement n'a rien de morose, si toujours ce noble saint bat pour un digne dessein, j'en veux faire le coussin où ton front se pose. S'il est un rêve d'amour parfumé de roses, où l'on trouve chaque jour quelque douce chose, un rêve que Dieu bénit, où l'âme à l'âme s'unit, oh, j'en veux faire le nid, où ton cœur se pose. Nous vous présentons à présent L'Aube naît, tiré du livre Les chants du crépuscule de Victor Hugo. L'aube naît et ta porte est close. Ma belle, pourquoi sommeiller? À l'heure où s'éveille la rose, ne vas-tu pas te réveiller? Ô ma charmante, écoute ici l'amant qui chante et pleure aussi. Tout te frappe à ta porte bénie. L'aurore dit, je suis le jour. L'oiseau dit, je suis l'harmonie. Et mon cœur dit, je suis l'amour. Ô ma charmante, écoute ici l'amant qui chante et pleure aussi. Je t'adore, ange, et t'aime, femme. Dieu, qui pour toi m'a complété, a fait mon amour pour ton âme, et mon regard pour ta beauté. Ô ma charmante, écoute ici l'amant qui chante et pleure aussi.
Odes et ballades est la version la plus complète d'un recueil de poèmes de Victor Hugo. Publié entre 1822 et 1828, il comprend 5 livres d'odes et un livre de ballades. Nous vous présentons à présent Le voile du matin, extrait de Odes et ballades. Le voile du matin sur les monts se déploie. Vois, un rayon naissant blanchit la vieille tour, et déjà dans les cieux s'unit avec amour, ainsi que la gloire à la joie, le premier chant des bois au premier feu du jour. Oui, souris à l'éclat dont le ciel se décore. Tu verras, si demain le cercueil me dévore, un soleil aussi beau luire à ton désespoir, et les mêmes oiseaux chanter la même aurore sur mon tombeau muet et noir. Mais dans l'autre horizon, l'âme alors est ravie. L'avenir sans fin s'ouvre à l'être illimité. Au matin de l'éternité, on se réveille de la vie, comme d'une nuit sombre ou d'un rêve agité. Nous vous présentons à présent le portrait d'une enfant tiré du livre Odes et ballades de Victor Hugo. Oui, ce front, ce sourire et cette fraîche joue, c'est bien l'enfant qui pleure et joue et qu'un esprit du ciel défend. De ses doux traits, ravis à la sainte phalange, c'est bien le délicat mélange. Poète, j'y crois voir un ange. Père, j'y trouve mon enfant. On devine à ses yeux, pleins d'une pure flamme, qu'au paradis, d'où vient son âme, elle a dit un récent adieu. Son regard, rayonnant d'une joie éphémère, semble en suivre encore la chimère, et revoir dans sa douce mère l'humble mère de l'enfant Dieu. On dirait qu'elle écoute un chœur de voix céleste, que, de loin, des vierges modestes, elle entend l'appel gracieux. À son joyeux regard, à son naïf sourire, on serait tenté de lui dire « Jeune ange, quel fut ton martyre, et quel est ton nom dans les cieux ?»